Haray non kanko suddiiɗo on, si mo jambude kanko kadi, yo taw hara himo yiɗi, himo wakkili, himo anndi ko Allaahu woni e janngande. Wanaa fii moodi makko o woni e janngande, wanaa fii ɗaynindirgol e moodi makko. Yo taw hara kanko tigi ko himo faandi e muuɗum Allaahu, himo faandi moƴƴere e njoddi Alla. Sabu himo anndi ko ngaynaako, ko ayninaaɗo huunde mawnde. No siforɗen non naane, ko ayninaaɗo leydi fow. Sabu si o moƴƴinii needi fayɓe makko ɓen, haray o moƴƴinii needi leydi ndin fow. Yo anndu haray ɗum ɗon fow ko e dow makko fawi, o laɓɓina anniyee on, o heɓa courage laaɓuɗo, o wakkiloo fota fii no o moƴƴinira ndin leydi ɗon. Sabu non, si tawii o warɗii non, haray kala moƴƴere ko heɓi e on nokku mo o woni ɗon, yo anndu himo mari geɗal e nder moƴƴere non. Sabu non, kala on tinndinɗo moƴƴere maa holli moƴƴere, haray himo mari baraaji kala on huutorɗo nder moƴƴere ɗon, haa ñande moƴƴere nden taƴi fii muuɗum taƴi woo. Haray on tigi yo wakkilo fota, anniyee makko on wona laaɓanɗo Alla, hara wanaa fii oo ɗoo hino faalaa yo janngu maa o faalaaka, naa ɗum ɗoo woni tawi mo janngirde. Wanaa kadi nawdirgol e oɗa janngi, amin kadi mi janngay, maa ɗum fii heɓugol goɗɗum goo e geɗoy aduna, naa ɗum ɗon yo taw hara ko fii Alla o woni e janngirde, o tinnoo fii muuɗum no o waawiri woo, no o saafiranaa woo, no gasa ka Allaahu hawrindina mo e sawaaba, wowna mo ne'ude ndin leydi e ngal dental e ɓen yimɓe ɓe o wondi. Haray non, fii on ngon senngo ɗon, en aroyay seeɗa e ko wallitotoo mo e ka baŋŋe ganndal, kono non ko anndintingol moodiɓɓe ɓen, awa haray goɗɗo hino jannga, na'am, kono yo taw hara hiɗen anndi ko haa wa honto ɗaynindirten e makko fii yo janngu. Wanaa yo en ƴettu golleeji suudu ndun fow fawen e dow makko, haɓɓitoɗen ɗon kañum kadi o janngay soono woo soono. Ɗon haray en tampinii mo. Hiɗen waawi wi'ude, awa na'am, on tigi ko janngoowo, ko huunde moƴƴere wonde mo e yamirde, kono non o alaa e ɗoftaade. Si tawii en innii on tigi si finii bimbi, awa haray suddi ɗon yo ƴettu o jannga juzuuji ɗiɗi Alqur'aan. Adii o waalade kadi o janngo juzuuji ɗiɗi. Haray fanaa yo yahu ka darsu kaari, yo nokkel kaari yo yahu ɗan o heɗo ɗum ɗa. E sugu ɗin alhaaliiji ɗon, naam, ko huunde moƴƴere wonde mo yamirde, kono o waawataa hunnude ɗum ɗon. O hunnita ɗum ɗon e golleeji makko goo. Haray yo en ndaaru huunde nde o waawata townude, wo ɗaynindiren e makko e on alhaali ɗon. Hay si tawii ko aaya gooto o heɓi e ñallal ngal fow, aaya gooto, o waawi mo respectude, o teddina on aaya ɗon, o huutora mo, o faama mo moƴƴa, haray ko ɗum ɗoo woni ko ɗaɓɓaa kon. Wanaa yo en rondu mo ko o waawataa, on tuma innen non hiɗen yamiri mo moƴƴere, o alaa e jaɓude. Non haray na non haanɗen waɗude. Hay paykun maaɗa, si tawii a jogitorii kun non, ko yahay haa kun aña ko yowndiri e jannde. Ittee non sikke hara ko aaden mokoba, aaden joggiiɗo golleeji goo e piiji goo hilnooɗi mo. Haray ɗum ɗon ko ko wallindirten e muuɗum, fii no ɗum ɗon tabitira ka cuuɗi meɗen, hara jannde nden tabitay ka cuuɗi meɗen, ganndal ngal, inchallah, heɓo ka ɓeynguureeji meɗen. Si tawii ɗum ɗon yawtii, hino jeyaa e ko wallitotoo suddiiɗo on ka ɗaɓɓugol mo ganndal, ɗoftagol Allaahu ka suudu makko. On tigi ɗoftoo moodi makko. Sabu non, si tawii o ɗoftike moodi makko, haray o ɗoftike Allaahu. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "والذي نفس محمد بيده، لا تؤدي امرأة حق ربها حتى تؤدي حق بعلها." Ɓe maaki ɓe woondiri Alla wondema suddiiɗo waawataa jonnude, tottude haqqe Allaahu on, sinaa o tottu haqqe moodi makko on. Si o tottii haqqe moodi makko on haa o timmi, ko ɗon o waawata innude o tottii haqqe jooma makko on. Sabu Allaahu hino yamiri mo piiji, hino waɗɗini e dow makko piiji, no farli e dow makko muraadi buy, humondirɗi e moodi makko, humondirɗi e suudu makko ndun. Haray non, si tawii o waawii timminde ɗum ɗon, o ɗoftike ɗum ɗon, yo anndu haray o fuɗɗike jonnitude Allaahu haqqeeji makko ɗin. On suddiiɗo ɗon, himo yamira haqqeeji buy hakkunde makko e moodi makko. Haray ɓay darsu on ɗoo hannde wonaa fii ɓanngingol tun ɗin haqqeeji ɗoo wonaa, hiɗen waawi accirde ɗum haa ñannde goo. Kono non, yo on tigi eto annda ko honɗum Allaahu waɗɗini e dow makko ko humondirde e moodi makko. Ko honɗum woni Allaahu ko haɗi mo waɗude ka suudu makko, maa ɗum ko harmini hakkunde makko e moodi makko maa woɓɓe goo, on tigi terto, rento ɗum tigi. Tawi o warri non haray o waawi heɓude laawol no o heɓira ganndal ngal. Sabu non goɗɗo si tawi timminaali ko waɗɗii mo kon, maa ɗum o raɓɓinɗinike e piiji ko waɗɗi, waɗɗii ɗi mo, maa ɗum o waɗi huunde harminanaande mo yo o waɗu, haray yo anndu koye goopi o woni, koye bakkatuuji o woni, te bakkatuuji e annoora ganndal yaadata. Ko ɗum Al-Imaamu Shaafi'i rahimahullahu maakuno, شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. Wo ɓe wullitino e on cernoojo maɓɓe wi'eteeɗo Wakii', wondema ko ɓe hunjotoo kon hino lo'i. Al-Imaamu Shaafi'i, ɓe maaka ɓe waawataa hunjaade. Ko kamɓe non woni ɓen anndaaɓe ɓen. Wo on cernoojo maɓɓe ɗon inni yo ɓe woɗɗito bakkaatu, yo ɓe woɗɗito goopi. Fii honɗun? Sabu ganndal ko annoora. Allaahu non jonnataa annoora makko on, on woofoowo mo. Haray suufiiɗo on kañum kadi, si tawii ɗoftike moodi makko, o anndii ko waɗɗii mo kon, o hunni, e ko haɗaa kon, o woɗɗitike, o rentike, yo anndu haray o heɓii no o fuɗɗora tanƴinaade heɓugol ganndal. Si en ndaarii non e alhaaliiji buy, e yiltitagol e toɓɓere ɓaawo seeɗa, si en ndaarii suddiiɓe ɓen, en taway hino woodi e maɓɓe yimɓe moƴƴinooɓe non, tambitinooɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen fii ka banŋe ganndal. Si tawii suddiiɗo, maa ɗum si tawii gorko waawataa fowtaade, heɓa fowtaare timmunde ka suudu muuɗum, si wanaa suddiiɗo makko on walliti mo, haray ko wano non suddiiɗo on o waawataa maleede ka aduna ɗoo maa laakara, si wanaa hara moodi makko walliti mo. Honno non o wallitorta mo? Ko si tawii o ɗoftike moodi makko e piiji no siforten ko feƴƴi ɗoo jooni kon. Jooni heewi e joomiraaɓe ganndal ɓen, ɓe tawnooɓe hara ko suddiiɓe kelɗuɓe, faamunooɓe wonnoo ɓaawo maɓɓe, wonnooɓe wallitaade ɓe e alhaaliiji ɗin, newinana ɓe no ɓe hilnora fii ganndal haa ɓe yaltiti e jamaa on, tawi alhamdulillah, e hino ganndal maɓɓe ko kanjum wona e rondireede hannde. Suddiiɓe goo kañum kadi, fayɓe muuɗum ɓen, ko kamɓe tambitinoo fayɓe ɓen, haa ɓen tigi yaltoyi woni joomiraaɓe ganndal moolanaaɓe. Hara hannde ko kamɓe wona e ñemtineede. Ndaaren e misal Almaami Maalik rahimahullah. On almaamiijo mawɗo, on almaamiijo mo laawol makko ka fiqhu jokkaa e ɗee leyɗe meɗen ɗoo fow fewndo ɗoo. Haray kanko fewndo yahunoo haa o fuɗɗii jannde, neene makko ɓorni mo haa moƴƴi, taarani mo haa moƴƴi, inni mo honɗun? Ko yaha o gollanoya mo, o addana mo goɗɗun ko wallitora o, owoye. Kono kon o wi'i mo, o wi'i mo yahu ka Rabi'a, Rabi'atu Ra'yi, on Rabi'atu ibn Abdurrahman, aaden seeditananooɗo ganndal e needi e jikku zamaanu makko ka Madina ɗon. Yumma makko maakani mo, yahu ka Rabi'a, janngaa honɗun? Janngaa needi makko ndin tawo, adii a janngude ganndal makko ngal. Naam, ɓay on suddiiɗo ɗon ko faamuɗo, ko a jogiiɗo hakkil. O yamiri ɓiɗɗo makko on woni Almaami Maalik rahimahullah, yo o janngu ndin needi ɗon tawo, fii yo o heɓu needi ndin, o heɓa kañum kadi ganndal ngal, sabu goɗɗo waawataa heɓude ganndal ɓaawo needi. Ganndal nafungal, barkingal ɓaawo needi, ɗum ɗon heɓataako. O yamiri on ɗon yo o waɗu non. Almaami Maalik rahimahullah watti yaarude ton, jannga arta, yumma makko tannditoo mo, wallitoo mo, haa hannde ko hombo yaltani e ndun suudu ɗon? Woni Almaami Maalik. Alimaamu Shaafi'i kadi rahimahullah, kan kadi ko alyatiimaajo wonnoo, kono ko yumma makko tannditinoo mo, naɓi mo ka duɗe ganndal, holli mo laawol muuɗum, wallitii mo, haa o fewndii ka o fewndii. Alimaamu Shaafi'i, kan kadi laawol makko ngol eɗen anndi haa ka ngal saati, ka ngol saati ka aduna ɗoo. Laawi fiqhu ɗin, lolluɗi ɗin fewndo ɗoo ko ɗi nayi. Laawol Alimaamu Abi Hanifa, woni ko ɓe wiyata al-mazhabul Hanafi, e laawol Al-Imam Malik, woni al-mazhabul Maliki, e laawol Al-Imam Shafi'i, woni al-mazhabul Shafi'i, e laawol Al-Imam Ahmad, woni al-mazhabul Hanbali, rahimahumullahu jami'an. Haray ɗin laawi ɗon, si en ndaari, en taway ko lolluɗi, ko saakitiiɗi, hino non, hino jeyanoo e ko wallitinoo saakagol ɗi, ko tawnoo hari ɓen ɗon on, ɓeynguureeji maɓɓe e yummiraaɓe maɓɓe, ɓe ɓe wondunoo, hino tannditinoo ɓe, hino wallitinoo ɓe e alhaaliiji maɓɓe ɗin, haa ɓe fewndii ka ɓe fewndii, haa tawi ganndal maɓɓe hannde ko kañum saakiti e dow leydi ndin fow. Hay gooto wowlataa ɗoo fiqhu, tawa hiɓe lunndii mo e konngol, o inna hara yimɓe ɓen fotti. O innay tun, o wi'a ɗoo ko nii woniri, ko Kono non woɓɓe hino maakiri. Fii honɗun? Sabu on qabul mo Allaahu winndani ɗun tigi. Haray suddiiɗo on yo eto, o ɗofto moodi makko, o eto, o wallito fayɓe makko ɓen kañun kadi, fii ko yowondiri e ɗin alhaaliiji non. Si tawii ɗun yawtii, on tigi, si tawii janngii darsu, yo rewto darsu on, honno rewtorta mo? Yo jannu mo fayɓe makko ɓen. Si tawii fayɓe makko ɓen kadi ko janngoyooɓe arta, yo eto o jannga kamɓe kadi ko ɗun woni e janngude kon, maa ɗun honno janngirta? Nde o ari o inna o fiinay ɓe, maa ɗun heɗitanto ɓe, maa ɗun o saatanay ɓe. Ɗun ɗon ko ko tabintinta kon ko o woni e ndaarande ɓe ɗon e maɓɓe, janna mo kanko kadi kon ko ɓe woni e janngude ɗon. Haray ɗun ɗon on, yo on tigi rerɗu e rewtodugol e fayɓe muuɗun ɓen, janna ɓe, ndaarana ɓe, heɗitanoo ɓe. Si on tigi janngii goɗɗun, nodda fayɓe ɓen, janna ɓe kon ko o janngi ɗon. Si tawii ko hadiisa gooto, si tawii ko ñaawoore wootere, on tigi eto janna ɓe. Tentinii non suddiiɓe ɓen, maa ɗun fayɓe jiwɓe ɓen. Haray kanko neeneejo on yo eto, o tentina kanko kadi e jiwɓe makko ɓen. O eto o dankitoo ɓe moƴƴa, o janna ɓe tentinii kon ko tawata haray hino heerori jiwɓe ɓen e suddiiɓe ɓen. Haray ɗun ɗon hino wallitoo mo fota ka baŋŋe jannde makko e ka jannde fayɓe makko. Heewii e rewɓe tawɓe ko wallitinooɓe ɓiɓɓe muuɗun, ko wallitinooɓe kañun kadi ɓe ɓe wondunoo ka baŋŋe ganndal. Si en ndaarii e zamaanu hannde, no heewi e joomiraaɓe ganndal ɓen, tawɓe huunde kaari e huunde kaari, ko neeniraawo makko kaariijo jannunoo mo, ɗun ɗoo ko yaayiraawo makko kaariijo jannunoo mo, ngal ganndal ɗoo e ngal e o fannu ɗoo, hara fewndo ɓe wonnoo paykoy. Ɗun ɗon hino ɗuuɗi e joomiraaɓe ganndal ɓen. E misal, Al Imam Muhammad Al Amin Al Shinqiti, joomiraawo Adwaa'ul Bayaan on, gannde buy e gannde ko o janngunoo ko wonnoo paykun. Ɗun ɗon ko e juuɗe neeniraaɓe maɓɓe ɓen o janngunoo. Tawi alhamdulillah ko e suudu ganndal o ne'inoo. Kono ko ɓen ɗon wonnoo ko formunoo mo, janni mo piiji buy. Tawa ko yaltanta kon si janngol kon, ko goɗɗun goo. Kono daƴƴe ɗen, ɗun ɗon himo mari ko janna mo ɗun ka suudu ton. E neeniraaɓe makko ɓen, e banndiraaɓe maɓɓe, e musiɓɓe maɓɓe, e suddiiɓe. Haray kanko suddiiɗo on kan kadi yo eto o rewto kon ko woni e janngude ɗon, o jannora kadi fayɓe makko ɓen, o heɗitanoo ɓe ko ɓe janngata kon. No gasa ñannde goo o tawee kanko tigi, alhamdulillah, o woni joomiraawo ganndal ka suudu makko ton, e hino kadi fayɓe makko ɓen, ɓe woni joomiraaɓe ganndal sabu makko. Sabu fayɓe ɓen, si tawii ɓe alaaka e tannditeede, ɓe alaaka e holleede ka suudu, ɗun ɗon ko ko woni, ko ko ɓe woni ƴetteede kadi laawi kon tun, ɗun ɗoo joonataake. No gasa kan, si ɓe yaltoyde haray huunde ɓe anndaa. Kono tawi ɓe tannditeede ka suudu, ɗun ɗon waaway ɓe formude, hara si ɓe yaltitoyi, on taway oo ɗoo ko aaden formanooɗo gila ko neeɓi. Hino jeyaa e ko suddiiɗo on wasiyetee kañun kadi ko yowondiri e ganndal, yo hebbino heɗagol darsuuji, heɗagol Alqur'aan. Ɗun ɗon fow hino wallitoo mo moƴƴa ka jannde makko e ka ñinnugol ganndal makko ngal. Hiɗen anndi suddiiɗo on o waawataa heɓude waktu soono woo, o inna o fonta e Alqur'aana o jannga, soono woo soono. Maa ɗun soono woo himo fonti deftere darsu himo jannga. Hiɗen anndi o waawataa heɓude on waktu ɗon. Kono e zamaanu hannde, alhamdulillah, moyen ɗi newike, heɓike laawi buy ɗi on tigi heɓirta ganndal. On tigi si tawii waawataa fontude deftere nden jannga, fewndo ɗoo o alaa waktu muuɗun, kono himo waawi huɓɓinde kaset, maa ɗun si tawii ko koye machine mo MP3, MP3 o ko yeytata mo, mo waawi huɓɓinde ɗun tigi, o heɗitoo, hara himo defude ka kure makko, hara himo heɗita ɗun ɗon hino wowlude, himo nanorde, maa ɗun himo wuppude ɗun ɗon himo nanorde ɗun tigi, maa ɗun nde mo fitta himo nanorde. Ɗun ɗin alhaaliiji ɗin fow, on tigi haray ɗun ɗon ko woni, ko wonanande ɗon kon, hay si tawii o heɗitaaki moƴƴa wurin, kono haray no battinde e makko moƴƴa. On tigi sikkande wonde alaa naftorde kon e heɗorde ɗon, heɗorde non kon. Tawi on tigi haray alaa e wattande e muɗum moƴƴa, kono ñande goo o fina o tawa jaka batte muɗum hino ka noppi makko. Hara si o lanndoyaama goɗɗum, o annditay, ha, ɗum ɗoo de o naniino hino wowliree nii, maa nii, ɗum ɗon on hino nafa mo fota. Haray ɗum ɗon non, moodiɓɓe ɓen kañum kadi yo wallito suddiiɓe ɓen o alhaali ɗon. Newnana ɓe heɓugol kasetji, maa ɗum MP3 ji e ko waytata non. Naa ko satti fewndo ɗoo e oo zamaanu ɗoo, on tigi si heɓii sugu ɗum ɗon, waawi annditande ɓe ɗon Alqur'aana, maa ɗum darsuuji, maa ɗum waajuuji nafooji, ɗum ɗon ɓe heɗoto soono woo soono ka ɓe woniri woo, wallitoto ɓe, nafay ɓe, nafay kadi fayɓe maɓɓe ɗon. Ɓe fillitoto ɓen suddiiɗo, jibinno paykun, paykun kun ko kun heɓata duuɓi 6, duuɓi 7, hari kun hunjike Alqur'aan. Ɓe ni ɗum ko honno woniri? Suddi ɗon inni wo kanko fewndo o sowinoo paykun kun, so no wo o janngayno Alqur'aan, so no woni mo e Alqur'aan, ma ɗum himo heɗaade. Ɗum noon tawi no battinde jaka e paykun kun ka reedu ton. Ɓay noon kadi kun jibinaama, e hino ko Alqur'aana woni ko neene makko wowti. Ɗum ɗon tawi hino battinde e makko kañum kadi, ko non woni e muynude, haa ɓay o fuɗɗike laɓɓinde, o fuɗɗike hunjaade Alqur'aan, tawi sattanaamo hay e seeɗa, ko heɓata ɗum duuɓi ɗon hari o hunjike. Haray on yii wondema ko on suddiiɗo ɗon woni ko walliti kun paykun ɗon haa kun heɓiri non on alhaali ɗon. Haray ɗum ɗo yo suddiiɓe kañum kadi heddinor heɗagol wano Alqur'aan e darsuuji ganndal e mbaajuuji, ɗum ɗon hino battina e maɓɓe fota, hino battina kañum kadi e fayɓe maɓɓe ɓen. Si tawii en hewti ɗon, mi anndintina ɗo toɓɓere wootere, no gasa ko hannoonde jantaade ɓaawo ɗon. Kono ko joofagol wondema suddiiɗo on himo haani ɓeydude muñal, sabu worɓe ɓen fow naa gootun. Hino woodi worɓe wawɓe jogitaade suddiiɓe, hino woodi non kadi worɓe tooñooɓe, ɓe anndaa haqqe suddiiɗo, ɓe anndaa kon ko Allaahu farli e dow maɓɓe ko humondiri e suddiiɗo. Haray suddiiɗo on, si tawii o jarriboraama e sugu ɓen worɓe, ɓen tooñooɓe, yo on tigi muñño, yo on tigi kala no waawirta ejitinde, hara on tigi haɓidaali e moodi makko, o sattondiraali e makko, yo taw tun on tigi tooñe ɗen, yo iru tun e gorko on, kono kanko o yottataako, yo muñño. Ɗum ɗon hino nafa mo fota ka ngurndan makko e ka laakara makko, hino nafa kañum kadi fayɓe makko ɓen. Sabu heewi e suddiiɓe, ɓe dewle muɗum tawata fota, kono ɓe muññoo ka dewle maɓɓe ɗon, ɓe wakkiloo fii honɗun? Fii wakkilanagol ɓeynguure maɓɓe nden e fayɓe maɓɓe ɓen. Ɓen ɗon, on taway woɓɓe e maɓɓe, e hino hiɓe jibini yimɓe, alhamdulillah, hara ko yimɓe heɗiteteeɓe, yimɓe teeŋtanaaɓe e alhaaliiji buy. Hara fii honɗun? Naa si wondema suddiiɗo on kañum hino janngi maa ɗum hino mari ganndal maa goɗɗum, kono ko ngal muñal makko ɗon woni ko Allaahu yoɓitiri mo e ɓen fayɓe makko ɗon. On tigi hino waawi moƴƴaade e moodi muɗum, hara moodi makko kañum hino bonaade e muɗum. On tigi muññoo, wakkiloo ɗon, ñannde goo hay tawi o yi'aali e fayɓe makko ɓen ɗon, no waawi ñannde goo ka qabru makko, du'aa moƴƴo hewta mo ɗon, o miijoo o du'aa ko honto iwri, hara ko e jurol makko, e taaniraaɓe makko, maa tantiraaɓe makko, hara ko Allaahu yoɓitiri mo muñal makko ngal e ɓen e tantiraaɓe makko ɗon, hara ɓen tigi du'anoo mo, ɗum hewta mo ton. Haray ɗum ɗon on yo suddiiɗo on wattani e muɗum fota. Dewgal, naam, hino welande wonde, hino mettande wonde, kono on tigi yo anndu ko kanko haani ɓurde muññaade. Suddiiɗo on yo muñño, tawi o muññi ko o nimsataa ɗum ɗon janngo, wata o tewto woɓɓe haa o bonna dewgal makko, maa ɗum o sattondira e moodi makko. Yo on tigi muñño no o waawiri muññorde woo. No gasa ñannde janngo o tawoyay baraaji muɗum ɗi o tanƴinanooki, ɗi o anndaano himo gollande ɗum tigi. Heewi e suddiiɓe fewndo ɗoo, ɓe ndaareten, tawen alhamdulillah, gila ka ɓe ƴettaa ɗon, maa ɗum ka fayɓe maɓɓe wonnoo paykoy, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ko wonnoo paykoy fewndii jannde, si ɓe ƴettaneede fayɓe ɓen, nawee e duɗe maa ɗum e nokkeeli goo, nawee ɗon fii janngugol. Ɓe wullitataako. Awa a ƴettii fayɓe an ɓe, a hawtii ɓe, a nawii ɓe nokkel kaari e nii e nii, ɓe wullitataako ɗum fow, sabu hiɓe anndi ko moƴƴere woni ko ɓe faandanaa. Ɓe innataa artireede, miɗo hatonjini e maɓɓe, ɓe wallitoran golle kaariiji maa huunde kaari. Owe, ɓe muññoo ɗon, ɓe wakkiloo tampuɓe, tampude kamɓe tigi, ɓe alaa ko wallitoo ɓe, ɓe tinstee ka meɗen. On tigi ittanaama paykun makko wallitotonoo kun mo kun, addanaama e saare, maa ɗum e nokku goo, maa ɗum naɓaama jannde. On tigi muññoo ɗon, wakkiloo, kañum woni e teenoyde. Kala alhaali e ceekol, kañum woni e yaande. Ɗum ɗon taw sikku, nden tampere ɗon ko nii yaarata. Ɗum ɗon hino nafa paykun makko kun to. Yi'on paykun kun taw on hikun feƴƴitii gorɓe makko ɓen fow. Moƴƴa non, hara o feƴƴitii ɓe moƴƴa. Naa fii wondema o wuurɓe hakkil maa tinnaare, kono hara ko tampere no yumma makko to, e muñal yumma makko, ko ɗum woni mo e hewtude ka o woni e janngude ɗon. Hara ɗum ɗo yo suddiiɓe ɓen wattan on alhaali ɗon fota, wata ɓe ndaaru ɗum hoore maɓɓe, ko ɓe anndu piiji buy hino humondiri e on zurriya maɓɓe ɗon. No ɓe muññori woo, ko non zurriya on nafirta, no ɓe muññori woo, ko non zurriya on barkiniroyta janngo. Haray, inchallahu taala, si en hewtii ɗoo, en haaray ɗoo fii o darsu meɗen ɗo hannde. Gila ko arata, si Allahu jaɓi, ndaaren no ɓurten tentinirde e yoga e alhaaliiji goo, si en waawi heɓude deftere nde tuuginorten e muɗum, tuuginorɗen e nden deftere ɗon, yangiren no tawruɗen no ɓuriri haanirde woo, hino gasa ka ɓurten hawrude e ko waɗa e ɗo meɗen ɗo. Haray ɗen tori yo Allahu jaɓan en kala ko wuuruɗen maa ko rewuɗen mo, jaɓinan en du'aaji meɗen ɗin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.